Pemirsa, di bulan Ramadan kita tentunya berharap dapat diberikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, serta kemudahan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sebagai urang nang beriman patutlah mensyukuri nikmat-nikmat yang telah diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini disampaikan wayah kultum Ramadan di jeda tarawih malam ke-15 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Al-Mukhlisin, malam Senin 24 Maret 2024. Di bulan Ramadan kita tentunya berharap dapat diberikan nikmat iman, nikmat Islam, nikmat kesehatan, serta kemudahan dalam beribadah kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Sehingga sebagai urang nang beriman, maka patutlah mensyukuri nikmat-nikmat nang telah diberikan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Semakin kita bersyukur pada nikmat-nikmat Allah, maka akan diberikan kembali tambahan nikmat oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ini disampaikan Ustadz Muhammad Ihza wayah kultum Ramadan di jeda tarawih malam ke-15 Ramadan 1445 Hijriah di Masjid Al-Mukhlisin, Jalan Mangga, Kelurahan Kebun Bunga, Banjarmasin Timur, malam Senin 24 Maret 2024. Kata Allah di dalam surah Al-Ibrahim ayat 7, "A'udzu billahi minasyaitonir rajim. La in syakartum la azidannakum." Apabila engkau bersyukur, kata Allah, maka pasti akan Aku tambah. "Wa la in kafartum inna adzabi lasyadid." Tapi apabila engkau kufur, apabila engkau mengingkari bahwa apa yang kau dapat itu bukan dari sisiku, maka di situlah kemudian azabku amat pedih, kata Allah. Jamaah. Ustadz Muhammad Ihza menyatakan, hidup ini adalah sebuah perjalanan wan akhir kehidupan kita nanti akan bertemu dengan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Namun, nang menjadi pertanyaan, bagaimana nanti keadaan kita wayah kembali kepada Allah? Lantaran ketidakmampuan, maka harus mengevaluasi keadaan hidup kita. Karena Allah Subhanahu wa Ta'ala selalu dekat dengan hambanya, bahkan mengabulkan doa nang kita panjatkan dengan kada disangka-sangka. "Wa idza sa'alaka ibadi anni fa inni qarib." Wahai Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Allah menyampaikan kepada Nabi, jika di antara mereka hambaku, kata Allah, bertanya tentang Aku, maka sampaikan kepada mereka bahwa Aku dekat. Apa kata Allah? Aku dekat. Saking dekatnya, "Ujibu da'watad da'i idza da'ani." Apabila mereka meminta kepadaku, kata Allah, pasti akan Aku berikan. Aku kabulkan apa yang pian handaki. Bapak Ibu rahimakumullah, seringkali kita luput terkait dengan doa-doa kita kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seringkali kita merasa bahwa Allah belum mengabulkan doa-doa kita. Padahal boleh jadi kita yang kada sadar bahwa Allah telah mengabulkan doa-doa kita. Kenapa ada orang-orang yang tidak sadar bahwa doa-doanya telah dikabulkan? Karena boleh saja Allah mengabulkan doa-doa kita dengan cara yang tidak disangka-sangka. Ustadz Muhammad Ihza berharap kita selalu diistiqomahkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala dalam jalan kebaikan, yaitu jalan nang lurus, yaitu jalan nang diridhoi Allah Subhanahu wa Ta'ala.